Titus bung 1nak. Paul, Pathian siahhlawh le thuphan per thei lo, Pathian in leilung um thok hlan ihsi a rak tiamkammi, asinain Pathian in rundamtu ih thupek vekin ka hnen ih i pekmi Thuthang ṭha simnak hmangin a tikcu te ih a thu a langtermi kumkhua nunnak cu ruahsan in Pathian ih hrilmi pawl in rinnak an nei ih Pathian ngaihsaknak thawn a milawmi thutak theihnak an neih theinak ding ih Jesuh Khrih ih tirhthlah in vantlang rinnak ih ka fapa taktak Titus hnenah Pa Pathian le in rundamtu Bawi Jesuh Khrih hnen ihsin ngilneihnak, lainatnak le daihnak um hram seh. A ṭulmi thil pawl na tifel ih thu ka lo pek vekin khuatin ah kawhhran upa na nemhnget vivo theinak dingah Krete tikulh ah ka lo tanta. Zokhal soihnam kai lo, nupi pakhat ih pasal, buai hmang lo le thu awih lo tiih soiselmi si lo, faate rinum neitu an si a ṭul. Ziangahtile bishop cu Pathian hlawn thil kiltu a si vekin soihnam kai lo a si ding a si. Mai thu lawng duh lo, thinheng ol lo, sabitti ih pe aw lo, mi thawi hmang lo, tenumza hlawknak ih pe aw lo, khualṭhat a duhtu, miṭha a duhdawtu, mi fimvar, mi fel, mi thianghlim, mi suupa thei a si sawn ding. Zirhnak dik thawn mi a forh theinak dingah le eltu pawl lungpem ko a sim theinak dingah zirh a rak si zo bangin thurinum kaihngettu a si ding a si. Ziangahtile thu awih lo, thu mumal lo rel hmang le mibum hmang tampi an um, a hleice in serhzimtan pawl an si. Cu pawl ih kaa cu colhter tengteng ding a si. Tenumza hlawknak duh ruangah thu an zirh lo dingmi tla zirh in sungkua sungkua in an cokbuai ṭheu. An lakih mi pakhat an profet rori in Krete mi pawl cu thuphan per hmang, ramsa sual, mize rawlpham an si, a ti. Hi theihpinak hi a dik a si. Cuih ruangah rinnak dik ih an um theinak dingah nasa zetin kawk hai aw. Judah thuanthu ṭukṭak le thutak hoisan pawl ih thupek pawl ngaihsak aw hlah. Mi thianghlim hrangah cun thil ziangkim hi a thianghlim a si. Asinain mi borhhlawh le zumlotu hrangah cun zianghman a thianghlim lo. An thinlung le an sia le ṭha theihnak tiang hman a borhhlawh thluh sawn. Pathian thei vekin an rel aw. Asinain tuahnak ahcun anmah phatsan, tenumza le thu awih lo le hnaṭuan ṭha tinkim ṭuannak ah hnonmi an si. Bung 2nak. Asinain nang cun zirhnak dik thawn a milawmi thu sim aw. Cuticun patar pawl cu mifim var, mi zaum, suupaw thei, fimnak ah, duhdawtnak ah le tuartheinak ah midik an si theinak dingah sim aw. Pitar pawl kha cuvek thotho in nuncan ah thianhlimnak thawi mil aw, dik lo ih mi zuarthlai hmang lo, sabitti ih pe aw tuk lo, thil ṭha zirhtu an si theinak dingah sim aw. Cuticun annih in nunau kum no deuh pawl cu mifim var si dingin an pasal duhdawt ih an faate pawl duhdawt thiam dingin nundan mawi, thianghlim, innsang tuangtimtu, mi ṭha, an pasal thuawihtu si ding ih an zirh theinak dingah sim hai aw. Cuticun Pathian thu cu thangsiat in a um lo ding a si. Cuvek thotho in tlangval pawl khal thinlung a fimvarmi si dingah forh hai aw. Thil ziangkim ah thil ṭha tuahnak ih zohṭhimmi si dingin tuah aw aw. Zirhnak ah diknak, zaumnak, tlaitluannak, sulh thei lo a dikmi thusimnak hmang aw. Cuticun khatlam ih ṭang pawl in nan parah thil ṭha lo zianghman sim ding nei loin an ning a zak ding a si. Siahhlawh pawl cun Pathian kan rundamtu ih zirhnak cu thil ziangkim ah duhnung ih an can theinak dingah bia sawn ve lo, rukru lo, a ṭhami rintlak sinak zaten langter sawn in an pu le pawl ih thu awihtu si dingah le thil ziangkim ah ṭha zet ih an lungawiter dingin forh aw. Ziangahtile mi zate hnenih rundamnak a run thlentu Pathian ih ngilneihnak cu a lang thluh zo. Cuih ruahsannak, lungawi um le Pathian ropi le in rundamtu Jesuh Khrih a rung langnak sunglawi cu kan thlir ih Pathian ngaihsak lonak le leitlun cakhiarnak cu hnong in hi leitlun ah fimvar zet, dingfel zet le Pathian ngaihsak zet ih nung dingah anih in in zirh a si. Dik lonak hmuahhmuah sung ihsin in tlen dingah le thil ṭha tuahnak ih ṭhahnem a ngaimi amai hrangih miphun hleice si ding ih in thianhlimter ding kan hrangah a pe aw a si. Hi thu hi thuneihnak hmuahhmuah thawn sim awla Faro, kawk aw, zohman in lo nautat hlah hai seh. Bung 3nak. Uktu pawl le thuneitu pawl hnuai ih tlulut dingin, bawi pawl thu awih dingin, hnaṭuan ṭha pohpoh ṭuan dingin tiarcia dingin, zo ih siatnak hman rel lo dingin, buaihmang lo si dingin, cuhnakin mi hmuahhmuah hnenah nunnemnak hmuahhmuah langter in mi zaidam si dingin theihter hai aw. Ziangahtile kanmah rori khal hlanah cun mi aa, thu awih lo, bummi, cakhiarnak le nomnak a phunphun a riantu, ṭhatlonak le iksiknak ih nung, huatthlala le pakhat le pakhat hua awtu kan rak si. Asinain Pathian kanmah rundamtu ih zaangfahnak le minung parih a duhdawtnak a rung lang hnuah cun kan tuahmi dingfelnak hnaṭuan ruangah si loin, hrintharnak ih kholhfainak in le Thlarau Thianghlim ih tuahtharnak le a lainatnak vek sawn in in rundam a si. Jesuh Khrih kan rundamtu hmangin Thlarau Thianghlim cu kan parah tam zet in a run burh. Cuticun a zaangfahnak zarah thiamcoter ih um in kumkhua nunnak kan beiseinak vekin rocotu ah tuah kan si ding a si. Hihi rintlak ṭongkam a si ih hi thu pawl hi na pom hnget feufeu ka duh. Cuticun Pathian a zum zotu cu hnaṭuan ṭha ṭuan ringring dingin a ralrin theinak dingah hi thu pawl hi minung hrangah a ṭhami le a ṭangkai zetmi an si. Asinain thusuhnak aatthlak le suahkehnak thu pawl le elawknak le daan thu ih sualawknak pawl cu hrial aw, ziangahtile cu pawl cu thil ṭhahnem lo le zianghman lo an si. Kalsual cu voihnih khat nun sim hnu cun hnong aw. Cutivek minung cu kalsual le thil tisual mahte thiam lo co aw a si ti thei aw. Artemas asilole Tychicus na hnen ih ka rak thlah tikah Nikopolis ah ka hnen ih ra dingin zuam aw. Ziangahtile cutawk ih thlatang hman ka tum a si. Daanthiam Zenas le Apollos kha zianghman tlasam lo dingin an khualtlawnnak ah teima zetin rak hruai aw. Cun kanmai minung pawl khal rah nei lo an si lonak dingah a ṭulnak ih kipah hnaṭuan ṭha ṭuan ringring dingin zirh hai aw. Ka hnen ih um hmuahhmuah in cibai an lo buk. Rinnak ih in duhdawttu pawl kha cibai in rak buksak aw. Ngilneihnak nan zate hnenah um hram seh. Amen.